Mi estimado notario, solo para tu conocimiento, en el 110, aunque tenemos como 10 losetas rotas, aquí se percibe que hay una distinta, pero es irrelevante. El servilletero, aunque no se arrancó, está debilitado. No sé si lo ves, están abiertas las patas y esto no me da confianza. Entonces, de plano, estoy pidiendo que lo levanten para poner el servilletero nuevo y tengamos la seguridad de que va a quedar como Dios manda. Insisto, solo es para tu conocimiento, pero quería que lo supieras. Aquí está la terraza. Listo. Te comento lo del comité tan pronto tenga respuesta. Un abrazo.